Nyob zoo os, nyob zoo cov phooj ywg sawv daws thiab cov viv ncaus tsoom niam tsoom txiv sawv daws. Hnub no tshav kub kub ces kuv tuaj dob kuv li zaub na. Hnub no tshav kub kub ces kuv tuaj dob zaub thiab kuv tuaj cog peb tsob dos, nej los nrog kuv saib os. Tsis paub ua dab tsi ces niaj hnub tuaj ua lub vaj zaub hauv no xwb na. Es nej cov niam cov txiv, cov phooj ywg, cov viv ncaus sawv daws, nej ho nrog kuv saib os. Tsam no ces tshav kub kub kawg li na, tshav kub kub kawg li os. Tshav kub kub ces tuaj dob nroj, nroj thiaj li tuag thiab na. Nej ho los pab caum caum kuv qab es los nrog kuv saib kuv channel YouTube thiab os, cov phooj ywg sawv daws thiab tsoom viv ncaus sawv daws, tsoom niam tsoom txiv nej sawv daws ho los nrog caum caum saib kuv channel YouTube thiab na. Tsis ua zaub noj ces niaj hnub mus yuav mab sua tej zaub xwb. Mab sua tej zaub ces lawv tuaj tua tshuaj, yus lam ua yus li yus thiaj li tsis tua tshuaj thiaj li zoo noj. Tuaj nyob nram tej no ces tsis muaj av ua noj zoo nkaus thaum peb nyob pem tej toj siab na, tsoom niam tsoom txiv sawv daws. Yuav ua noj los yuav tau mus yuav ib co av dub los hliv thiaj li mam li ua tau ib qho zaub los noj na. Tsis zoo li thaum ub es peb nyob toj siab es cia li mus luaj cia li mus khawb cog xwb os. Peb tuaj nyob tej no ces tsis muaj av zoo no, mus yuav tej niag av hauv liaj uas lawv khawb, mam coj los ua ib plees ib plees ces yus mam ua zaub thiaj li zoo os. Tsis muaj av dub ces ua tsis tau noj li na, cov viv ncaus sawv daws. Es kuv muab pem tej sab pem thiab sab nrad kuv muab tseb zaub lawm ces tshuav qhov me me no kuv tuaj muab kho kho rau, kuv cog peb tsob dos rau thiaj tau dej thiaj li tau nplooj dos coj los tuav saw zaub txhwb na. Twb cog zaub txhwb, zaub txhwb twb loj loj thiab os, tab sis tsis tau cog dos, hnub no kuv mam tuaj cog na. Cov viv ncaus sawv daws, tsam no ces tshav ntuj kub kub kawg li na. Tshav ntuj kub kub ces hais lus rau nej tau saib uas tsam no ces hnyav hnyav kawg li lawm os. Tshav ntuj kub kub kawg li na. Nej nyob nej teb nej chaw, nej ua noj haus li cas xwb os cov phooj ywg sawv daws. Li cas kuv tuaj nyob tej teb chaws no tsis zoo nkaus thaum ub lawm na, tsis zoo nkaus thaum ub es yus yuav ua ib qho zaub noj los yus tsis muaj ib qho av yuav ntxheev yees zoo nkaus yus nyob toj siab lawm na. Tej av nram nruab moos no ces yuav tej av uas lawv khawb hauv liaj los yus mam muab coj los nqa ua ib plees ib plees ces yus mam ua zaub xwb ces lub caij ntuj nag ces nws mam nplauv kawg li. Caij ntuj nag ces nws ho nplauv li ces koj cog dab tsi los kuj tsis tshua zoo thiab. Yuav yog yus ua plees siab siab xwb, yog yus ua plees qis qis ces tiaj tiaj li tej no ces dej nyab nyab ces twb ua tsis tau zaub zoo thiab na. Dej nyab nyab ces zaub twb tsis zoo es yog yus khawb kwj tob tob ces thiaj li zoo thiab xwb os. Yog yus nyob nram tej nroog no, yus tsis muaj ib qho chaw dav ces yeej ua tsis tau zaub noj thiab na. Kuv ces kuv ho muaj ib qho niag chaw yug qaib rau tom teb no, es kuj dav dav thiab, thiaj tuaj muab xov ib lub vaj ces ho muab cov av dub los ua plees tag ces mam li cog zaub cog taum rau ces kuj tau noj thawm niaj thawm xyoo thiab os. Yus ua ib phaum tag ces rov loo ua ib phaum ces kuj noj txhua lub sij hawm li thiab na. Tej lub caij uas laus tag ces kuj tsis muaj noj, tej lub caij uas yus ho rov qab ua tau ces me ntsis xwb los yeej noj tsis tag thiab na. Tej me tub me nyuam mus kawm ntawv tag ces tshuav yus nyob xwb, yus tsis paub ua dab tsi ces yus hnub hnub tuaj ua yus tej niag zaub hauv no es nyob laug sij hawm ib hnub dhau ib hnub xwb os. Yog txog lub caij mus pib liaj pib teb ntau ntau ces yus kuj tsis khoom lawm thiab, yus kuj tuaj ua hnub puav xwb os. Lub caij no ces ho tsis tau mus pib liaj pib teb ntau ntau es haj tseem nyob thiab ces niaj hnub tuaj ua hauv lub niag vaj hauv no xwb nawb. Kuv muab cov qe nroj kuv kuam tag ces kuv ho yuav muab cov dos txhos rau, ib pliag kuv mus nqa quav nyab los vov rau thiab os. Nej lam los nrog kuv saib os.